klakson be. Itu kalau kasih klakson mah saya copotin. Sakit aja. Kalau naik motor jangan ngasih klakson dong. Lah, saya emang nggak ngasih klakson be. Itu kalau kasih klakson mah saya copotin klaksonnya. Motor saya nggak ada klakson jadinya. Itu juga ya. Iya. Ini naik motor kenceng-kenceng, ada surat-suratnya nggak di motor? Lah, sekarang mau udah nggak pakai surat be. Lah, terus pakai apa? Udah teknologi canggih be. Ada aplikasi WhatsApp tuh. Iya juga ya. Dikasih taunya bisa aja lu jawabnya. Kemarin Babe lihat naik motor ngelawan arah. Lah, mendingan ngelawan arah be dibanding ngelawan orang tua.